tusun hun in ah sum tawh lei thei ahi lo Topa a khawnkhong a hong piak hun manpha sung tonpih ahih manin ah biak Pasian minthanna le pahtawinate tang tawntung ta hen. Nung siamah nu nang hopih in ah, nang no na hopih in ah hun hong zang hen hong cih ciangin ah kei zong nuam buang, dah buang. Bang hiam cih leh uniform kipua lo. Tua zong style ciah mahmah lo, boot bulh lo na kei ciah. Kei zong ka kawm tawmtawm hi ci maw tua. I dan in ah hun zang kha dingin kituat leng bel hong pua tak mah ding ven. A nei dan khat in ah ci ni. Kha le, Lai Siangtho i pai ma in ah, online sung panin ah Tedim thu i zak tam ding mate. Ko tualsuak, a tualamte i muhna sanga peuh kiuang gen zaw e maw. Hi in ah, May kha 27 ni-a vanleng tawh bom hong khia ziahziah uh e. A tua kawmkal vanleng lengleng, Tedim lam pana Saimol lam a zuanzuan tawh, thaupi ging, tua kawmkal ah tatai tai tawh kiom in, May kha 27 ni pen ko, Tedim khuazang bupi galtai ni hi ci. Tua bangin a bom hong khiat tak ciangin ah, kei bang bel tai vet lo ding a ci e. Bang hang hiam cih leh ka tai nading nei lo. Pah pah thei ve. Hi in ah ka innkuan, ko innkuan mi sagih pha in ah, Pasian zong kem lel ding hi, ci tai lo ding ka cih pen, koi mun, koi mun pana phone nei khempeuh in ah phone lut in, Sia Mungpi, nang tai lo ding maw no innkuan? Kong tai nop zenzen hangin ah ka tai nading uh ka khe ding om lo hi. Galtai mi khat pen 80,000 ta lau uh ahih cianga tawm tung pak lo maw. Hi in ah Pasian hong hehpihna tawh, tua bangin ah nitak lam tak ciangin ah Pasian in thupha hong pia in, ka veng vua, ka vengte un ah cycle nusiat uh, tua hong hawlsuk mai ve vua, a tawh bel om kei ven ah, na hih theih bang un hong hawlsuk un ci. A tawh om lo hih theih bang hawlsuk ding ci zong nuam ve hangin, ahi zong ci-in ah tua mai panin ah, na khat a tawh phi, a tawh khakna phelkhian tua tawh Kawlzang, Taizin nga na tung thei hi ung. In ka lungsim sungah bang hong om hiam cih leh, tuma kum khat lai pawl a Sia Do Khup in ah Pasian nasemte retreat ci-in ah tawlngak hun mimal 20 hong kaihkhopna sung panin ah i gamah tulaitakin ah i thuak lahpi pen bang hiam cih leh bengkhen hi. Tua mah bangin ah bengkhen na kisem in ah beng kicing in, ko thuhilhte in zong hilh, TTBYU khawngah pulpit ciang ka neih ciangin ah Sakol lam khawngah ka gen theih zel bang hiam cih leh, lampi a toma hauh nopna pen ei a dingin ah kisik kikuai mahmah hi. Zang kei ta peuh ni cih gen ngei ka hi ve. Hi in, siate in zong kipulak, kipulak, a mang lote in la mang lo, sem tan suak uh. Tedim ah numei beng a zang tampi tak hong om. Khuakim a tengin a sum thelaw a pai, ni khat 10,000 an vak pia ahih manin hong ciah kik uh ciangin ah tua beng hong suah in ah tulaitak bangin a tam penpen khuakim ah a minsia in ah a lo hi bel hi sam hangin Lamzang bang tampi a tam. Tua ahih manin ah Tedim mi nu le pate aw, kidawm ni. I ta in naute in thuak ding hi. Thupha sang mah hang. Inn le lo pakka takin lam hang. I sumte pen i ngahna ngaihsun kik ni. Khatvei Topa lungngai pha kik ni ci-in ah ka na hanthawn ngei a. Tua bangin a gal hong tun tak ciangin ah cikmah hun a i zak ngei loh vanleng gingte, bom khiatte i zak ciangin ah nakpi takin ah i dim ngekna hi. Bek tham lo in ah naupangte bangin 26 ni, Nipi ni, Inah online a khahna bang vuah, kuamah galtai kei un, bangmah ci lo ding hi, cih tangko khia uh ahi ve. Ahi hang a nitak tak ciang hong hi pah maw? A zing cianga hong kikam ngei takpi uh inah, cih dan, cihnopna ah mihingte lampang pan mihingte geelna le Pasian geelna a tuamdang ahih dan. Tua ahih maninah ka ngaihsutsut cianginah Pasian in Tedim mite pen hong tawsan nai tam maw? Thu mang lo hong sa a, amah deihna lampi tawn lo a, lamdawt zui in a hauhna, lamdawt zui in a piakkhiatna i neih pen Pasian lemsa lo ahi tam maw cih ka lungsim ah hong om hi. Tua ahih maninah Kawlpi ka taisuk cianginah kha khat val, kha khat, June kha 28 ni-inah Kawlpi paninah ko innkuan ka na ciahto vua. Mi in bang ci hiam cih leh, gal zong veng nai lo, thau zong gingging, bang hang ciahto na hiam ci-inah hong dot uh cianginah bangci gen ka hiam cih leh, galtai lo, Kawlzang a zuan lo, Zalui lamah tai pawlkhat om, lo lamah tai. Tua khit ciang Saizang a zuan om, Kaptel a zuan om, tuate ciah kik hi cih thu ka zak cianginah, gal lak sa lak ahi zongin, hih Topa hong piak, hong kemin a cih a tute bang lo khat tuak kha le uh, a vui ding takpi om lo ahih manin, ci-inah tua tawh June kha 28 ni, kha khat ka cin kha lian unah biakinn lam na zuan kik inah a na omto ka nei hi uh hi. Hin ka lungsim sungah hong sukha mahmah Lai Siangtho tawh tu zingsang inah tha la khawm ni cih tua pulak nuam ing. I simsimsa ahi, i nuntakpih zong i nuntakpihsa ahi. Late nambat 23, tang 1 pan tang 6na. Late nambat 23, tang 1 pan tang 6na hong simsuk ning. Topa pen tuu bangin hong cing hi a, kisapna teng kicing ta hi. Lonona ah hong lumsak a, tuidam kiangah hong paipih hi. Thahatna thak kei hong guan hi. A hong ciamsa mah bangin ah lampi manah kei hong khai hi. Topa aw, kei hong ompih na hih manin, khuamial thukpi ka nawk hangin ka lau kei hi. Na molhtum le na ciangkhut in kei hong hu hi. Keima galte muhna ah an nong lui hi. Thupi takin nong pahtawi a, keima hai zong dimlet ta hi. Na hoihna le nong itna in ka khantawnin a hong zui ding teltakin ah ka thei ta a, a tawntungin na inn sungah ka om ding hi. Tua khit ciang Mika a lian 3, Mika a lian 3 a neu 30, Mika a lian 3 a neu 30. Oh, sorry. Mika a lian 3 a neu 24, Mika a lian 3 a neu 24. Topa lo ngal neih ding nei lo ka hih manin, ama tung bekah lametna ka nei hi. Topa lo ngal neih ding nei lo ka hih manin, ama tung bekah lametna ka nei hi. Topa in thupha piaksa kammal i tan ciat a ding thupha hong hisak ta hen. Ka le tu zingsang in ah ko Tedim lama omte pen suakta het lo, miuh teng taihpuai om lai ding hi cih khawng thu hong gen ciangin ah biakpiak kikhop zong khang lama ahi zongin a gamdanga omte in ah biakinn uh a nai in sap, a nai cin lianlian ciangin a khawl a cih dan phial mawk in ah hun zong saupi kizang ngam nawn lo. Bang hang hiam cih leh i naupangte in pen tua bangin ah thu le la a khah tak ciangin ah mipi zong kiling lawng. Tedim ah tu laitakin ah seh nga suah seh thum mi ki-om ta hi cih tua zong pulak nuam ing. Tua khit ciangin ah 27 ni-a a kikap khit uh ciangin ah inn kihal pen, 27 ni-a kipatin ah inn a hal uh pen Tedim ah inn kang pen 70 pha hi ci. Bang hangin a tua zah pha thei hiam cih leh, tuma kha khat hun lai pawl in ah khua sunga om nu le pate, siate, thana sai, kumpi lama uliante hong kaikhawm uh in ah, tua lai mun pan ah Sia Thangpi in ah inn 70 pha hi hang inn kang ci-in hong pulak a, tua kipanin ah Tayimu pa zong pai in ah, mipite in bang deih na hi vuam, bang lunggulh na hi vuam hong cih ciangin, bang kipulak hiam cih leh, thau a mawkna in hong gin loh ding, thau ging tawh nupi nih bang dipkuan a si om hi. Tua ahih man thaupi hong lawn nawn kei un ci-in ah kiko, kithum a, tua kipanin thau zong Tedim ah ka zak loh zo uh, Pasian hehpihna tawh kha khat a val hi ta hi. In thungetna ah nong phawk ding uh, thunget sialsial in ah thungetna kong cial nop thu in bang hiam cih leh, ko Pasian nasemte zong nidang bang lo ka lungsim uh hi meimai kei. Phutkhak loh dingpi, ut loh pipi in kiphukha. I dip khawng kawgawp, video khawng i et ciang, video sungah gal kidote i et ciang nopci mahmah i sak hi napi in, a taktak ciangin ah ka thuak uh ciangin ah baih peuhmah lo hi. Baih vet lo hi ei i dip. A vanleng pan a bom khiat mahmah in ah i dip ngek hong sukha hi. Tua ahih manin ah ka lawmte kiang bang ci ka hiam cih leh, Pasian tawh i kinaisawnna hi in ciam aw. Pasian in ah a hoih zaw pha zaw in ah kilampha un ci-in Tedim mite hong thuhilh nai zaw hi kei tam maw ci ing. Ko siate zong ko na mun ciat pan un ah, i pawlpi mite bang ci ding, koi lai-ah galtai cih ciangin ah sum le pai nei tawh tai kuamah ki-om lo. Koi lai munah gilkial dangtak a om ding kilungkham mahmah a, Tonzangte gal hong tai in ah Tedim hong bel uh. Tua hun laitakin ah piak zawhzah pia ding ci-in ah huhna piak theih nadingin ah lampi TCF panin ah hong zong uh a, tua laitakin ah Tedim mite i piakkhiat 20,000 a piate in tam kisa mahmah hi. A taktak ciangin gal ka tai uh ciangin ah Kawlzang tung ung a, ko bang Tedim, Leilum Tuiphum pawlpi ah inn 48 pha in, Kawlzang a tung pen inn 33 pha hi ung. Hi in, Kawlzang ka tun ciangin ah mun khat kitung khawm thei lo, meltheihte inn a tung om, a nei zi lote in inn sap, tua bangin ah phil bangin ah kithehthangin ka om vua. Ahi zongin ah ka lungdamna vua, Tahan Tuiphum pawlpi ah ka vekpi vuan min kap vua, Tahan Tuiphum pawlpite in ah a hau a lian deidan lo antang bung nih ta inn khat hong pia hi. Tua khit ciangin ah ZBCM ah zong minsian ka na pia vua, tua lai manah zong mi tamna zui in ah bung khat a ngah om, bung nih a ngah om, bung thum a ngah om. Tua khit ciangin ah Kawlpi ZYA kipawlna panin ah gamdangte in ah sum na zongin tua tungtawnin ah a mi tamna tawh kizui-in bung khat a ngah om, bung nih a ngah om ung. Hih teng khempeuh ka gen nopna thu in bang hiam cih leh, ko kiangah gal hong tai laitakin ki-awlmawh kha lo hi. Dena Pasian in ah Tedim mite kiphal khik, na kiphalna uh tawm lua hi, na ki-angvanna uh tawm lua hi, hong cih manin ah hong phalna hi ding hi ka cih mah bangin hih lai munah pilna hong guan na hi hi. Tu-in ah zong ka thuzak uh a bang leh, Tedim lam panin ah ka zak dan uh a bang leh, Falam hi ding, Falam khit ciang Khalkha, Khalkha khit ciang Tedim, Tedim khit ciang Kawlpi ci ngelhngelh hel zen uh in. A man koi hi, i gen tawh bel a hi pah zuahzuah ding hi leh zong thu khat. Hin a galkap lam pawl keng, khangno lam pawl keng, ahi zongin a i gam Tedim bangah naupang sangkah zo lo, a thak a tit bek kihong ahih manin ah, tua lai munah sang mawtaw min laisua in ah a kah zo lo tampi tak a om. Tuate adingin dahhuai sa ing. Tonzang CDF ten la uh hi. Hampha ung kici uh hi, hampha mah hi. Ahi zongin amau i sum muhna tu ciang dongah kumpi lampang pan huhna om nawn lo ahih manin amau le amau tungah sum kingen in, teng 300 a ngetna om, teng 200 a ngetna om, teng 30 a ngetna om, tampi takin ah bangci ding hi a, hamsiatna khat hi ci-in ah pulak nuam ing. Tua ahih manin ah galtai hun sungah Topa in ah tu bangin kei hong cing hi, ko innkuan hong cing hi, ka pawlpi mite hong cing hi ci-in ah teci hong pang ka hi hi. Topa in ah sun in ah hong kem hong cingin, zanin hong khahsuah het lo in ah hong ihmusakin, zingsang khuavak pha hong musak zel Topa hi. Topa pen tu bang hong cingpa hi, bangmah ka kisam kei ding hi. Late nambat 23 tang 1-na ah Topa pen tu bang hong cingpa hi ci hi. Tua sangin a lianzaw in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Topa pen tu bangin hong cing bek tham lo in ah, a nuntakna khamin eite mawhna hong puakhia Pasian tuuno hi cih ding tua thupi hi ci-in ah pulak nuam ing. Tua ahih manin tu zingsang i thulu dingin ah Topa lo ngal cih tu zingsang in ah thulupi khat guang suk nuam hang. Tua nuai-ah, thulupi nuai-ah bang khatna bang gen nuam i hiam cih leh, Topa va ko ni, Jesu va ko ni. Tuni in ah i haksatna, i gentheihna kibang kim lo hi. I siamna kibang kim lo hi. I thanemna kibang kim lo hi. A hau mahmahte zong thanemna nei hi. Ko na maivuang ding Pasian nasemte zong ka thanemna uh om a, ka thanem hun uh zong tampi om hi. Tua ahih manin i vekpi in ah tha i lakkhop dingin ah Topa va ko ni. Topa kiangah i haksatna teng va tun ni ci-in ah tu zingsang in ah khatna pulak nuam hi hang. Tuute a cingte in ah gamsa in a nek ciangin tuute hamin tuucingpa in a tuute khoih hi. Tuu khat a man ciangin a tuucingpa in a dang 99-te nusia in ah khat a muh mateng zong hi. Tuu aw tuucingpa in a zak ciangin ah a tuute a khoih mah bangin, tuucingpa hi i Topa in ama kiangah kikona awte hong za ding a, i zingvai hong vaihawmpih ding hi ci-in ah tua pulak nuam ing. Johan a lian 2 a neu 7 pan 10-na sungah Topa Jesu in ah na lamdang a bawl masak penpenna mun Kanaan mopawi hi. A nungzuite tawh a nu zui-in Kanaan mopawi ah hong kihel a, Kanaan mopawi sungah hong omin, tua mo neipa, zi neipa in a kiginsa leng tui hong bei tak ciangin ah zuphungpa in Mary kiangah lenggah tui a bei lam hong gen hi. Tua bang gen tak ciangin ah Mary in ah zong a tapa kiangah lenggah zu a bei lam hong gen hi. Topa Jesu in ah nasemte sawlin thambel guk sungah tui koihsak a, tui dimsak hi. Tua panin a suakkhiasakin lenggah zu a hawm masak uh sangin nakpitakin limzaw hi cih i mu thei hi. Hih lai mun bang gen nuam ka hiam cih leh, tapidaw nuntakna sungah, Khristian nuntakna sungah zong maw, i thanem laitakin i belh ding, i suan ding om lo hi. Tua bungpi sungah tui a om nadingin Jesu in nasemte sawlin tui a kidim mah bangin, tuni-in ah Mary in Jesu kiangah a va koh tak ciang, ama ui hawmsa lenggah zute sangin a limzaw a pianna, a piantheihna a hang Jesu a va koh hang na hi. Tuni-in ah i tapidaw nuntakna sungah i haksatnate, i gentheihnate, i liangvaihnate, i zingvai nitakvaite Jesu va ko leng Topa in na hong semin hong dim kik ding hi ci-in ah tu zingsang in a pulak nuam ka hi hi. Lungdamna Matthai a lian 8, a neu 23 panin ah 26na sungah bang thu om hiam cih leh, nungzuite tawh Topa Jesu gunkuang tawh khual hong zinna sung vuah Jesu pen kiu khatah hong ihmu hi. Jesu hong ihmu in nungzuite in ah bang thu hong tuak uh hiam cih leh, tui uh a le huihpi hong thuak in a tembaw uh gun sungah tum dingin hong kithawi a, amaute zong amah hanciamna tawh hahkatin, suahtak nading hahkatin tembaw sungah tui lutte lakhia in om hang, huihpi le tuihual dai tuan lo ahih manin tuipi sungah tum ding uh na hi ta hi. Tua ahih manin ah amaute a suahtak nadingin amaute in ah Jesu tawh omkhop lam hong kiphawk kha lo ahih manin, tua bangin amau thagum hatnate hong zang uh na hi hi. I tapidaw nuntakna sung mah zong i pil man i siam manin ah i kalsuan khak laiteng haksatna tawh kidim nuntakna a zang a tate hi hi ci-in ah a pulak nuam ka hi. Tua i haksatnate tuni-in na nu na pa, na u na nau, na vengte, i vengte i koh sang Jesu koh ding thupi a, nungzuite in ah Jesu a phot tak ciangin, Jesu i ihmutna panin hong khanlawh ciang huihpi le tuihual tungah thu hong pia in hong dai hi. Tuni-in ah i haksatna, i phutkhak, gentheihna, i vai haksate tuni-in ah Jesu tawh lo-in ah nawk zo lo ding hang a, Jesu tawh tapidaw nuntakna sungah thokhawmin Jesu tawh kalsuan thum mite suah nadingin Topa in thakin thupha hong pia kim ciat ta hen. Nihna ah, Topa longal cihna sungah lungdamna, lungdam koh a ngai Pasian hi ci-in ah pulak nuam ing. Lungdam koh a ngai Jesu hi ci-in ah pulak nuam ing. Jesu i va koh tak ciangin ah i haksatna panin ah tuni-in gentheihna pan nopsakna ah i dinmun hong kikhel tak ciangin ah lungdam koh ding pen haksa a sa Zomite i cih ciat hi. Bang hang hiam cih leh mi khat in letsong pia leh zong lungdam taktak ei maw ci-in ah a ko ngaungau mi kitawm mahmah hi. Leitung mihingte in ah khat le khat i kipiak van tungah lungdam koh ding ngai i hih leh, letsong i piak khat in ah lungdam ko mel lo a hong ciahsan, hong paisan tak ciangin ah i piak bang i thadah, i piak bang khial kisa kha hi hang. Tuni-in ah tua mah bangin ah Jesu in ah thupha, amah i kohna tungtawnin ah thupha teng sansakna tungtawnin Jesu kiang lungdam a ko a tate hi ni ci-in ah pulak nuam ing. Tua ahih manin ah Lungdamna Luka lian 17, neu 12 pan 14na sungah bang thu kimu hiam cih leh, miphak 10te le Jesu i thu kimu hi. Miphak 10te Jesu kiang hong nai-in hong damsak in ci-in huh hong nget uh ciangin Topa Jesu in pai un, pamah khua-ah siampite va kivelsak un ci. Siampite kivelsak ding un a sawmin hong pai a, lamkalah tua phaknatna damin om tak ciangin ah Hebrew mite in a thusim lo uh ahi Gentile mi khat hong kilehkikin Topa Jesu khe pungah hong kunin Jesu tungah lungdam hong ko hi. Jesu tungah lungdam hong ko tak ciang Jesu a dang kua teng koi lai-ah om hiam? A dang kua teng zong na na kan lai hi. Lungdam kohna tawh ama kongpi ah a lut, ama phatna tawh ama kongpi ah a lut a tate hong deih Jesu na hi hi ci-in ah tu zingsang in a pulak nuam i hi hi. Tua ahih manin Tapidaw nuntakna sungah tuni-in lungdam kohna tawh ama maipha zongin Jesu i va ko haksatnate panin i suahtak tak ciangin ah kuamah dang hong pia om hi kei, Topa thupha, Topa longal in hong pia lo hi ci-in ah tu zingsang in ah, a tu sun hun in ah tha kipia hi ding hi hang. I tan ciat a ding Topa in thakin thupha hong piaksak ta hen.